Wb yuav mus nkag lub qhov tsua no ib teg seb zoo li cas. Zoo nkaus lub nag hmo ntag na, lub nag hmo thaum rau ntuj nkag no na. Lub nag hmo mas loj. Lub nag hmo yog qhov puav, lub no yog qhov dab tsi? Lub nag hmo qhov puav, lub no qhov dab tsi? Lub no qhov tsua. Lub nag hmo qhov puav, lub no qhov npauj lub no. Ua noj ntau hauv no thiab. Zoo li no xwb. Tag no xwb ho. Sab tod, tom qab sab tod. Tsis to li os, to lawv tsis tawm teeb os. Tsis to li os. To mas lawv tsis tawm teeb os. Los txog no laj khiam ntxiag xwb lauj. Kuv mus saib saib zoo li cas na. Ub, zoo nkauj kawg. Ub, tom qab thiab sas. Ub, zoo nkauj kawg nkaus tom no thiab na. Leej twg tsis tau pom dua ces ho tuaj saib. Zoo kawg na. Tom tej no lom zem kawg nkaus. Saib na. Saib na. Saib na. Zoo nkauj kawg nkaus. Koj saib no na. Zoo nkauj kawg nkaus na, tej qhov tsua no. Zoo nkauj kawg na, leej twg tsis tau pom dua ces tuaj saib. Tiam sis ntshai lub caij ntuj los nag hauv no tej no dej xwb os. Dej li dej xwb os, caij ntuj los nag. Leej twg tsis tau pom dua ces tuaj saib na. Kuj yog ib qho tias zoo saib thiab lom zem kawg nkaus. No na. Kuj zoo nkauj kawg. Lawv tso qe teeb hauv no txhua qhov li. Lawv tsis muab xim dawb ua yom, muab xim dawb ua mas tsis pom, muab xim dub ua pom pom yom. Lawv muab xim thaiv txoj hlua diam ne. Ua, cas deb luaj tod thiab. Xav ntshe tias tag lawm no. Yog li mas kuj tsim nyog wb tuaj hauv no thiab na. Kuv tias lub no yog qhov npauj, lub nag hmo yog qhov puav no, lub no yog qhov npauj tiag tiag na. Cov qhov npauj mas mus tsis paub tag li no ntag. Pem tej no zoo li no na. Thaum no mas ntshe to ntuj los nag los saum no los. Saib na, cas yav pob zeb no zoo nkauj luaj thiab. Lub saum no tsis zoo nkauj. Ua saum tsis zoo nkauj. Zoo nkauj tag tag na. Sawv daws sib cog tuaj mus saib, ncig ua si na. Ncig ncig ua si kam lawm ces tsis xav mus tsev li thiab lauj. Ntshe thaum twg nyiaj tag mas mam rov qab mus tsev xwb na. Nyiaj tag mas mam rov qab mus thov tus hlub nyiaj tuaj xwb ntag. Ub, ntawm no hauv no ntshe dej laus no na koj yawg. No ntshe dej laus no. Ub, lawv tseem pov ib co quav hlau hauv thiab. Hais dej mus lub qhov ko puag hauv xwb ni. Ub, mus lawm. Ub, nrov nrov yam muaj dej tom no li. Muaj dej los yog lawv tso quas na. Tso ntxuaj cua los yog muaj dej thiab na, nrov li dej kiag xwb as. Zoo nkauj kawg nkaus lawm. Ub, thaum ntshai dej kuav loj loj hauv tej no los es pob zeb yaig os. Es noog mus tom tom npauj lub qhov npauj no ces pob zeb yaig thiab khoob loj xwb mog. Zoo li no na, mam mus seb zoo li cas. Nrov nrov tej zaum muaj dej thiab koj yawg. Muaj dej xwb ntag. Ua muaj dej kawg. Tej zaum ntshe dej ib txwm txhawv. Tsis yog, ntshe thaum dej txhawv lub qhov no mas nws thiaj to koj yawg. Dej txhawv nws thiaj to, dej txhawv nws thiaj to ntag qhov no na. Cas yuav mus txawv luaj li. Rub saud. Loj dhau yog. Mus pem roob dej yuav txhob tuam yim yeej poob qhov ntuj yog. Mam mus na. Zoo nkauj kawg nkaus. Kuj tsim nyog tuaj thiab ntag na. Kuj tsim nyog tuaj kawg nkaus. Lub qhov tsua no dej los wb hais tiag, dej xaus lawm xwb. Tej zaum kawg rau ntawm no na. Tej zaum ntshe kawg rau ntawm no lawm. Yog kawg. Lub qhov no mas thaum ntshe yog dej los tshoob tshoob nws thiaj to qhov no na, nws thiaj to qhov li no. Mas wb yuav mus saib kom kawg lawm puag tod seb ho zoo li cas na. Mas zaum no tseem tab tom mus, tab tom mus kuj yog ib lub qhov uas zoo nkauj kawg nkaus thiab. Mus tsis paub kawg li, xyov tes mus dua twg na. Ntawm no dej los na, dej los zoo nkauj kawg nkaus. Dej txhawv saum no los. Dej txhawv saum lub qhov puag saud los na. Dej txhawv saum no los. Dej txhawv no los na. Lub saum no na, lawv ua tau zoo kawg nkaus. Dej los rau qhov no, mus nrov rau nram. Ntses os, tsis tau mus xauj ntses os. Ib tsis wb los mam xauj. Zoo nkauj kawg nkaus. Wb mus mus tag thaum twg uas txoj kev no lem rov qab ces wb mam lem xwb ntag. Zoo nkauj kawg nkaus, tsis muaj leej twg ua kuv khub na. Lwm hnub tus npawg no nws khiav mus lwm lub tsev kawm, nws tsis nrog kuv nyob ces ntshe kuv yuav nyuaj siab, kuv yuav tuaj ib leeg na. Zoo nkauj kawg nkaus. Zoo nkauj tiag tiag na. Zoo nkauj tiag tiag. Mus tsis paub kawg li. Tej zaum hauv tej no muaj dej thiab, qhov no qawj qawj no na. Zoo nkauj kawg nkaus na, lawv ua qe teeb rau hauv no lom zem kawg nkaus li lauj. Nag hmo tias qhov puav zoo nkauj, tuaj txog lub qhov no kuj zoo nkauj thiab, yog ua cas ua lawm na. Cas teb chaws Npos Tsau no muaj ntau qhov zoo nkauj li. Tej tus no cas tseem muab khaum tsaj pov no thiab tsis paub tab li. Mus tsis txawj kawg li as, deb kawg nkaus li as. Wb tuaj tag uas 8 fuj lawm. Saib no, zoo nkauj kawg nkaus saib tej no. Ib caij ntuj los nag mas ntshe tej no mas dej teb taub txuab xau tib tauj xwb los. Yog tej lub qhov twg poob xwb yog txav deb deb. Poob tsis tau, poob mas nws poob pawg ntxov lawm na. Zoo nkauj kawg nkaus li. Zoo nkauj kawg nkaus na, nyob rau tej no. Lom zem tiag tiag na. Qhov no dej zeb taub txuab xau xau saud los koj yawg. Ntuj los ib ob kob nag no dej zeb taub txuab xau los qhov no na. To hau. Zoo nkauj tag tag. Thaum peb nyob pem Thuam Ncau peb nkag tej qhov zeb mas twb tsis txaus yus sawv, nkag deb li deb yus nyav qhuav qhuav. Tuaj teb chaws no mas lom zem tag tag na. Zoo tiag tiag li. tag zaj tag zog, mus saib mus dua twg na. Ua, cov tseem yuav ntog thiab. Ua, kuj tsim nyog lawv yuav nyiaj thiab ntag lauj. Kuj tsim nyog lawv yuav nyiaj thiab, lawv ua tag npaum no. Zoo nkauj kawg nkaus na. Mus saib thaum twg txoj kev no lem kiag ces wb lem xwb ntag lauj. Lawv tsis paub wb mus twg li lauj, lawv tsis nrog wb tuaj na. Lawv tsis pom wb li lauj. Lawv laj tos lauj. Zoo nkauj kawg nkaus li. Txog ntua qhov no xwb ntag na. Ces wb mus, cov av no lawv muab khawb coj mus meem rau tom tej qhov no lawm. Kawg, mus kom kawg kiag mos. Zoo nkauj kawg nkaus lauj. Thaum peb nyob pem tsev mas peb qhuas kab tsuas kab yeeb mas twb zoo nkauj no. Tuaj txog tej no mas tseem zoo nkauj tshaj thiab. Tawg paj rib xwb. Zoo nkauj kawg nkaus. Mus saib thaum kawg pem no nws mus zoo li cas lawm. Mus kawg kiag lauj. Kawg kiag tshuav luaj no xwb, mus tsis tau lauj. Ces rov qab na, peb mam saib dua lwm zaj. Tus no na, kuv yuav lem rov qab na. Kuv lem rov qab no puag tod.